Peter lekhathot nina bung 1. Salam thu. Chang 1. Jesu Christa soh le solchah Simon Peter in i Pathen u le i huhhing uva Jesu Christa chonphat vanga tahsan lutah kachan bang chang ho henga. Chang 2. Pathen le i Pakai u Jesu hetna a konin nachung uva lungset le lungmon hapunin pung hen. Nakikounau le nakilhennau. Chang 3. Ajeh chu aloupina le aphatna a eikoupau ama chu hettoh vanga Pathen thahat chun hinna le Pathen ngaisahna lam thudola thil jouse eipeh u ahitai. Chang 4. Chule hicheng vanga chu thutep len chungnung lutah chu eipeh jeng u ahitai. Hitia chu ngaichatna kona um vannoi losoh kemthei a kona chu nahoidoh uva, Pathen nun le khan chankhompi nahina dingu ahi. Chang 5. Hiche jeh tah chun nangho ponthona kimkei pandoh in, natahsan u chun phatna naphatnau chun lungthim them. Chang 6. Nalungthim them u chun tibah tim them, natibah tim them u chun thohhat, chule thohhat chun Pathen ngaisahna. Chang 7. Pathen ngaisahna chun sopi hepina, chule sopi hepina chun ngailutna sohdoh hen. Chang 8. Ajeh chu hichengse chu nanghoa auma dimset jinga ahile, i Pakai u Jesu Christa hetna thudola nangho thase le gabeiya umsah lou ding ahi. Chang 9. Ijeh ham itile hicheng neilou chu amitcho a ahi. Gamlah mulou ahin, masanga achonset chengse kisuhbei chu asumil jitan ahi. Chang 10. Hijeh chun sopite ho, nangho nakikounau le nakilhennau chu kichehsahna dingin kihabol un. Hitichun bol leu chun imatih chanin lhupouvin nate. 11. Chutia chu i Pakai u chule huhhinga Jesu Christa tonsot umjing gama chu lut theina thu lhehset tah a nakipe dingu ahi. 12. Hiche jeh a chu nanghon hicheng hi hejong leu chun, chule tua nanghoa uma thutah a chun umdet jing jong leu chun, keiman hicheng thudol hi nangho geldohsah jing dinga kigodima um jing ding kahi. 13. Chule hiche pon in a hi kaum lai chansea nangho chu geldohsah jinga, hah jinga umsah hi adihlam hin kagele. 14. Ajeh chu i Pakai u Jesu Christan eihetsah banga hiche pon in hi kadalhah vah ding ahi ti kahe. 15. Chule kapotdoh nung tengle hicheng thudol hi nageldoh jing theina dinguva jong kahabol ding ahi. Mittah a Christa loupina kimu. 16. Keiman Pakai Jesu Christa thunei thahat le ahung ding thu nangho kahetsah laiya chu lungthim thema suhtoh a semtu thusim juiya hilou kahi. Leng chungnung loupi tah ahije mittah a mua hettohsah joh a kahibouve. 17. Ama hi kachapa deitah ahi, achunga kalung alhai tangeije, tia leng chungnung loupina a ahenga aw ahung lhuna chu Pa Pathen a kona choi-at le jabol changa ahi. 18. Vana kon hiche aw chu moltheng chunga kaum uva keiho tah ajah a kahiuve. 19. Chule themgao ho thu chu akichet chetna a kahengu hung lhunga ahi. Nangho chuche thua lunglut tah a naum uva hi apha lheh jenge, hichu sun khovah kipat kahsa sea jingvalpa chu nalungsung uva asohdoh kahsea muthim lah a chu salvah jingjing meivah tobang ahi. 20. Pathen lekhabua thusoh ding kisei hi aseiyan, ama changlunga aledoh ahilchet dol ahipoi. 21. Ajeh chu thusoh ding chu mihem lungchama konin asoh khapoi. Miho chu Lhagao Thengin asot leh a, Pathen a kona amu chanu aseijiu ahibouve. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.